Älä ei tera minä. Auk. Vaatakke, sellist asja. Tasus tulla, Toomas, hea, et sa junnisid peale neile. Ma ju räägin. See on 38, peaaegu 39 senti rahvel. Juhuu! Oi, ole suur rahvel. Klippi sisse ära teda raputama jätta, nii, ma vastan. Täna siis selline petsid, kus on kõige suurem. See on kõige suurem.